Răng nai dú ti lô ma phay, răng nai dú ti ta ma lê. Khăn ê la khăn, dú hưn la bông sổ bông thơng, dú hưn la khăn thơng khăn sổ ai. Khăn ê la khăn, ma khảu cốc may lông hô bang, ma khảu cốc may nhang hô thon. Ma khảu a, nhang hô lai sổ ti, sổ nhang ơi, dú khen sổ lang khen, quảng khen, khen khay đay đay, quảng mê lang khen mảu đay tơng ơi. Khăn ơi la khăn, mi sao cũng tông sao, mi hang cũng tông hang nà. Cốc sổ ơi, cũng chơi nhạc quẹt xa, cũng chơi vàng quẹt hang ơi. Hang ơi, hang ơi, chín lau chín ca kè, chín lên chín ca kè. Ô, hang ơi, hang ơi, au hưn ngạ hưn lông, au hưn ngạ ti phông, au hưn lông ti nà ơi. Văn con lộc pay lộc ti tang, tham tơi nhị tơi pay ngang dú ti lô, dú ti lô khô pha, hủ tông na bố khơ hư na. Ô, ti lô ti khắp pha, ti tang ai khắp ê, ti khắp văn may nhị tơi đay, may khắp văn may nhị may may. Ô, lục lạc ơi, pay nhị khâu nặng ti đay chừng, pay nhị khâu sai ti đay chừng. Au nhị khâu nặng nhị chừng nhị thổ nhang hương ngạ hương lô mơ hương ngạ mơ hả. Mơ nặng văn con pay lộc dú ti tang, tham chỗ nhị chỗ pay ngang dú ti lô thì khắp sau lai khắp ti. Nhị lục hương lục lạc mơ pay nhị dậy nhị păng nhị păng nhị con nó đã bông nhị ăn hương ăn lạc nhị au thì khả mơ. Ốc ti lô mơ bố nhị ti kín ốc ti tang bố nhị lục á. Ti ti tô ma ái mù, ái ma mù ma nào mà lục hương lục lạc hương tải hương nhị hương nhị hương tải. Nhị đay kín đay dú ti lai thái hương thái sai hả? Mơ ngạ thử nhị. Thử. Ô, hương nhị hương tải hương tải hương nhị. Nhị hương nhị lạc hương nhị thứ nhị thế. Ốc lô hương nhị ti kín ốc tang hương nhị kín lục bằng bằng tay dú ti bằng hương. Bằng bằng tay dú ti mường đồng tứ. Ô, bằng này mà hắm lục hăng láng mà nè. Ai lục hương nó nặng, thả tóc móc thả lai tóc hương thả lắc hương thải. Cả bằng này mình phải hương thứ hương thái hương thế hương tóc. Bác bà mình hẹn ngay. Thử đi thử. Thử. Bác bà mình hẹn ngay. Bác này đây ấy. Ăn phục nó gọt bếp. Ăn phục nó nè. 1 giờ 10 giờ ăn phục nó tỏi gọt bếp nó mà nè, mình ngủ bếp mình. Hả, này đấy nè. Đi lăng ở cả cái lục lan chắc đây lục lan chứ. Đi lục bó mình lục lan mình đi lên cắm phần cọc là lục này cổ đi cổ nà. Mìnhเอาไฟเอาฟาดไปมือถึงมือไหนมันไหนมาเห็นใช้แล้วกลุ่มใดนะ Hả, cái này đấy lúc. Au ăn hương thấm nọc lộไปอยู่เนาะ Thấm nọc lộไปหนาวlộ ăn hương khỏi khẩn tàng. Au ăn lệ ó khỏi ó lộ á hả? Hả, cái này đấy lúc na. Cái nhà này. Đấy, ăn hương nó ó lộ ó tàng thì đấy. Mà nặng bác này đi hơn đi lạ á. Ô, bằng có lục cốc trong nặng thì nà nhung đồng lông đồng tứ đồng tàng. Nhưng mà phai và phai, phai sống cả tẹt tay, phai sống cả tẹt tay, tẹt tay hả? Cái lục láng một bóp mình. Thả khám thả tàng. Bác phai thì sống ba ngoài này hả? Tẹt tay hả? Đây, đây. Tẹt con nà đi, tẹt tay. Bác phai thì tẹt tay, tẹt tay, tẹt tay hả? Thử thác phai này, thác thử thác từ mình từ. Căn con hùm con hùm chỗ hùm mồ hùm phăng á. Thử cái đơn giản nè. Đặt, đặt, đặt. Lấy cái cây này để lên trên. Hùm con hùm chỗ hùm mồ hùm phăng. Hùm phăng hùm thả thả hùm con hùm lạ hùm kinh số này. Bác phai thì tẹt tay, bác phai thì tẹt tay. Tẹt tay. Thử đi thử. Hả? Lục láng nó nhận đi. Nhận, lục láng nhận nó. Bác phai thì tẹt, bác phai thì tẹt, tẹt tay hả? Mình tẹt tay hả, mình chính tẹt tay hả, mình chỉ đủ. Bằng bằng mình nói chứ có hương có bạc. Hùm con hùm chỗ, hùm mồ, hùm phăng. Hùm phăng, hùm phăng hả? Hùm con hùm chỗ, hùm mồ, hùm phăng, hùm phăng, hùm phăng hả? Bác phai, tẹt tay, tẹt tay, tẹt tay hả chứ? Bằng bằng nước tị đồng lô, mừng đồng tảng, bằng con đồng tị tàng ngàn tị lô. Tị tị lô, khô pha, cặp nhà, bồ phượng na. Thì khắp pha, hái khắp tị. Bằng này hơn thế, hơn phái này. Này mà, này mà hạ sống bằng, au hơn au lạ, au hơn tiền thì khắp. Au bác phai, bác này ốc tị lô, mình đi tóc tị tàng, ốc tị tàng, mình đi cái nào cướp tị tàng tị lô, mình tính này, tính này dùng á. Được bán cái này á. Mừng bác cần bớn thức, cần bớn phán, họ bớn cẩu, mới tị cần bớn thức. Tăng cần lúc tị lô mà mới tị cần. Lúc tị đáy, lúc tị đáy thói thành mà. Lúc tị bác phải thám ao hết cao, cái nhà vô mi đáy, vô mi đáy, xử. Xử. Ti ca tính mỗi nhà, ti ca định cần thủ mà. Ti ca định cần thủ mà. Hặc mẹ đảy ná. Đi đảy hặc, đi đảy mong đảy, đi đảy hao đảy ná. Hặc mẹ đi đảy cứ. Văn ra mong dú rất khổ. Ná này mong dú khổ đảy. Khít rau rau thì đảy dú. Mà là thì biết. Hặc mẹ đi đảy ná. Thì những thằng sai sự thì khắm nó cứ vòng một góc vàng, khắm nó vàng thì góc lỗ. Góc lỗ thì trắng, góc vàng vàng thì đi ná.